Notre-Dame, grand trône de pierre, nous veillons sur les ombres de Paris depuis des siècles. Un matin froid, un petit paquet fut déposé, une vie abandonnée, respirante mais silencieuse. Les hommes criaient, un monstre dans la peur. Ses épaules voûtées reflétaient nos propres formes. Son corps était brisé, mais ses yeux clairs comme le verre. Ainsi commença la vie du silencieux Quasimodo. Le haut clocher devint son univers, un lieu sacré où la cruauté ne pouvait l'atteindre. Le monde en bas était bruyant et plein de mépris. Les murs de pierre restaient fermes et le protégeaient. Quand il tirait les cordes, la musique inondait Paris. Ce son était sa joie, son seul doux réconfort. Les cloches semblaient dire, je vis en paix, l'âme la plus pure, confinée dans une chair tordue. Je ne pouvais plus voir de haut l'éclat de la fête. J'ai couru vers la place cachée derrière mon déguisement. Mon visage apporte la peur et les moqueries de tous. Ça fait mal d'être vu comme un objet de haine. Juste pour aujourd'hui, je veux porter ce masque et vivre, chanter et danser avec le monde qui m'entoure. Si seulement mon intérieur et mon extérieur s'inversaient, si seulement pour un jour je pouvais être ton amant. Tu parlais souvent à nos formes grotesques. La tristesse et le réconfort coexistaient dans tes yeux. Nous nous tenons comme toi, à l'écart du monde. Nous détournons la tempête et chassons les ombres. Ta forme était tordue, mais ton cœur était d'or. Une autre âme trahie par la peur et l'erreur humaine. Dans le silence nous chuchotons, tu n'es pas seul. La forme la plus étrange peut porter l'appel le plus haut. Le jour où son amour tendre fut arraché, les cloches ont hurlé, les pierres se sont mises à trembler. Sa douleur devint un feu qui fendit la nuit. Non la haine mais la justice tonna dans son soul. Au-delà du blâme et du deuil, hors de portée de la douleur, il tomba de la tour lié à un destin tragique. Alors qu'il tombait, des ailes jaillirent de son dos voûté. Il s'éleva dans l'orage vers un ciel lointain. Maintenant il est parti dans sa plus belle vérité. Nous restons ici, gardant toujours les murs sacrés. Quand les vents se lèvent, nous entendons le battement d'ailes. Souvenez-vous, l'apparence cachait l'âme. Celui qu'on disait maudit s'est élevé pur, couronné d'ailes.
ton trône de pierre. Nous veillons sur les ombres de Paris depuis des siècles. Un matin froid, un petit paquet fut déposé. Une vie abandonnée, respirante mais silencieuse. Les hommes criaient, un monstre dans la peur. Ses épaules voûtées reflétaient nos propres formes. Son corps était brisé, mais ses yeux clairs comme le verre. Ainsi commença la vie du silencieux Quasimodo. Le haut clocher devint son univers, un lieu sacré où la cruauté ne pouvait l'atteindre. Le monde en bas était bruyant et plein de mépris. Les murs de pierre restaient fermés, le protégeaient. Quand il tirait les cordes, la musique inondait Paris. Ce son était sa joie, son seul doux réconforte. Les cloches semblaient dire je vis en paix. L'âme la plus pure confinée dans une chair tordue. Je ne pouvais plus voir de haut l'éclat de la fête. J'ai couru vers la place, caché derrière mon déguisement. Mon visage apporte la peur et les moqueries de tous. Ça fait mal d'être vu comme un objet de haine. Juste pour aujourd'hui, je veux porter ce masque et vivre, chanter et danser avec le monde qui m'entoure. Si seulement mon intérieur et mon extérieur s'inversaient, si seulement pour un jour je pouvais être ton amant. Tu parlais souvent à nos formes grotesques. La tristesse et le réconfort coexistaient dans tes yeux. Nous nous tenons comme toi à l'écart du monde. Nous détournons la tempête et chassons les ombres. Ta forme était tordue, mais ton cœur était d'or. Une autre âme trahie par la peur et l'erreur humaine. Dans le silence nous chuchotons, tu n'es pas seul. La forme la plus étrange peut porter l'appel le plus haut. Le jour où son amour tendre fut arraché, les cloches ont hurlé, les pierres se sont mises à trembler. Sa douleur devint un feu qui fendit la nuit. Non la haine, mais la justice tonna dans son soul. Au-delà du blâme et du deuil, hors de portée de la douleur, il tomba de la tour lié à un destin tragique. Alors qu'il tombait, des ailes jaillirent de son dos voûté. Il s'éleva dans l'orage vers un ciel lointain. Maintenant il est parti dans sa plus belle vérité. Nous restons ici, gardant toujours les murs sacrés. Quand les vents se lèvent, nous entendons le battement d'ailes. Souvenez-vous, l'apparence cache l'âme. Celui qu'on disait maudit s'est élevé pur.